Hai minasan, konbanwa. Selamat datang kembali di channel Dewi dan Jepang. Ya, di segmen ngobrol Jepang bareng kali ini saya udah kedatangan tamu istimewa ya dari Jepang. Saya juga ada di Jepang sih ya, ada di Osaka. Jadi saya ajak teman saya bernama Yoshida-san. Yoshida-san, はじめまkonbanwa. して、こんばんは。よろし Iya, くお願いし onegaishimasu. ます。Nah, kenapa saya ajak Yoshida-san? Karena di tanggal 3 Februari ya, di Jepang itu ada yang namanya Setsubung. Apa sih Setsubung gitu ya? Lalu kemudian kenapa orang Jepang merayakan Setsubung ini? Lalu kemudian apa saja sih yang dilakukan pada saat Setsubung? Nah, kita akan tanya-tanya nih sama Yoshida-san ya. Hai, Yoshida-san, 自己紹介お願いします。はじめまして、日本に住んでいます。吉田と言います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。OK。日本のどこでしょうか？日本の大阪というところに住んでます。Oke, orang Osaka ya Yoshida さん。もう関西弁すごい、はい、みんな習いたがりますけれども、OK。なんでしょう？関西弁。有名な関西弁。なんでやねん。つこまらなくてもなんでやねん。なんでやねん。Oke, baik. Nah, seperti itu ya. Jadi kalau kalian misalnya pengen belajar Kansaibeng, itu yang terkenal ya, nandeanen. Yang sebenarnya ungkapan nandeanen itu kayak kalau kita terdesak gitu ya. Kalau kita terdesak misalnya apa ya, ya kita berlaku hal yang bodoh begitu, terus kemudian biasanya suka ditimpali dengan nandean begitu ya. Oke, nah Yoshida-san, 今回は関西弁じゃなくて節分についてちょっとお聞きしたいんですけど、はい、よろしくお願いしよろします。くお願いします。OK。はい、で、節分というのはもう2月、3日、3日、毎年毎年やってるんですね。はい、そうです。いつからですか？これ吉田さんが生まれてからずっとあるんですか？生まれてからずっとあります。40年以上40年あります。OK。年代バレちゃうね。OK。で、どんな感じですか？この節分。まあお正月とかだったら、あれですね、なんか食べ物の準備とかね、年末からほんでなんか餅つきとかあるんですけれどもね、そういうの褒められるために言ってました。ねえ、この節分はどういう意味ですか？どういう意味？難しい。それは難しいです。難しい。まあでも節分は厄除けです。厄除け。厄除けです。はい。厄って何ですか？厄は悪いもの、悪いものをのける。いやっていう感じです。なるほど。はい、私が習っている薬というのは薬という感じですけれども、多分皆さんも薬と言われてたら薬というね。だからここでは違う感じですね。で、まあ悪いこと。はい。で、避けというのはまあ避けるという単語から来てて、まあ賢い。その悪いことをこうね、除くっていうことです。Ya, jadi kenapa Setsubung ini ada itu karena adanya untuk menghalau ya segala hal yang hal buruk begitu ya. Oke. Jadi dalam satu tahun itu ada satu hari di tanggal 3 Februari begitu yang dinamakan dengan Setsubung. Oke. じゃあこの節分の時に節分の日に何をしますか？節分の日に豆をまきます。豆をまく。はい。OK。お家の外に豆をまいて、鬼は外、福は内と言って、鬼を避けるために豆をまきます。外に、お家の外に。でも福はお家に欲しいから、福は内って言って、お家に豆を
iremasu. Ya, jadi di hari Setsubung ini orang Jepang itu mengucapkan mantra. Mantra itu Oniwa Soto ya, yang artinya keluarlah para setan begitu ya. Kemudian Fukuwa Uchi ya, jadi masuklah segala kebahagiaan, segala kemakmuran itu masuklah ke rumah begitu ya. De, saki mame to yutta n desu keredomo, どんな豆ですか？何でも。なんか豆豆。豆、大豆？大豆、あれ大豆かな、大豆、いや豆でうん。自分の年齢の数だけ食べるといいって言われてま Oh, jadi yang di apa yang tadi kita sebutkan ya mantra itu, jadi sambil mengucapkan mantra sebentar ya. Jadi komasyaru. Jadi yang tadi menyebutkan mantra ya, Oniwa Soto Fukuwa Uchi itu sambil kita melemparkan kacang. Tadi saya tanya, kacang apa sih yang kita lemparkan, kacangnya apa saja gitu ya. Ternyata macem-macem, bukan macem-macem sih, satu macam aja gitu ya. Kacang kedelai gitu ya. Ros まあ、本当は何でもいいんですけどね。でも大体はそのね、大豆の豆粉。Dan tadi jumlahnya itu ada sejumlah umur kita gitu ya. Jadi kalau misalnya umur kita 20 tahun ya berarti kita ambil kacang 20 biji. Untuk kemudian sono tatoeba 20歳だったら20個。そうです。食べる。食べるか。巻くのは別で。巻くのは別で、巻いた後に自分の年の数だけ豆を食べる。Oke. Jadi yang tadi kalau yang dilempar ke luar gitu ya, untuk menghalau si Oni tadi, si setan tadi itu bebas mau berapa biji kacang pun begitu ya. Tapi kemudian setelah itu biasanya kita akan makan kacang sejumlah umur kita. Jadi kalau umur kita 20 tahun berarti kita makan kacangnya 20 biji gitu ya. Jadi semakin tua semakin banyak kacang yang kita makan ya. Oke. なんか今ネット見てたら、豆を自分のね、年齢、年の数だけ食べると、体が丈夫になって、病気になりにくいって言われてるらしいです。Jadi dianggap kalau kita makan kacang sejumlah umur kita gitu ya, itu akan membuat badan kita sehat, kuat, dan kita akan terhindar dari banyak penyakit begitu ya. Oke. Nice. Oke, de, なんか、鬼役というなんかいたりしますよね。鬼役。お父さんが鬼役とか。すごいよく知ってる。それってお父さんが鬼役です。基本的に。基本的に。出していいですか？Oke, どうぞ。Oni役です。Ya, jadi seperti ini ya. Jadi biasanya di dalam keluarga ya, anak-anak yang melakukan, lalu kemudian yang jadi oninya itu adalah biasanya ayahnya gitu ya, yang berperan sebagai oni. Lalu kemudian seperti ini ya, konameng desu yo ne. これをこうやって、こうやってお父さんが鬼役をします。この鬼は可愛いね。可愛い。キティちゃん。キティちゃん。キティちゃんね。いや、jadi Indonesia にも有名ですよ。キティちゃん。可愛い。そうそうそう。私の先生、レナ先生ですけど、よく見てくれてて、そうすごくなんかキティちゃん好きで、何でもキティちゃん好きで、多分これすごい欲しがる。ね, oke ya, jadi seperti ini, jadi pakai masker gitu ya, atau ya pakai topeng, bukan masker ya, ini masker. Pakai topeng seperti ini ya, jadi ini dibikin bulat, bolongan, terus dipakai karet gitu, tempel gitu. Nah terus nanti si kacangnya itu dilempar ke otosang no hode. Dilempar ya, seperti itu. Oke. De,
その後は、これは何でしょう。はい。Oke, di sini ada ehomaki 恵方巻き。ですね。ehomaki。な、この ehomaki って何ですか？これは巻き寿司です。普通に巻き寿司ですか？普通に巻き寿司を巻き寿司です。これを毎年食べる方角があって、今年はこの北北西を向いてこう食べると、なんか厄除けって書いてるけど、願い事が叶うって今書いてますネットに。Oke, で jadi もその際、一言も誰とも話さず、この北北西を向いてこうやって食べるといいって言われてます。Oke. Jadi ehomaki ini ya itu adalah sushi ya. Makizushi. Ya, jadi apa sushi roll gitu ya. Nah, ini saya tanya tadi sushi roll itu apa beda? Karena orang Jepang juga ada kebiasaan makan sushi roll juga gitu ya. Setiap hari ada menunya. Nah, tapi kemudian apakah beda dengan yang ehomaki ini? Ternyata sama. Nah, terus kemudian ya istilahnya aja jadi beda. Dan kenapa harus makan ini? Itu Yakuyoke. Ya, jadi ya kembali tadi sebagai perayaan Setsubun itu adalah untuk kita terhindar dari segala bala begitu ya. Dan ini makanya harus menghadap ke kore ne. Itu kok hoku-hoku. Hoku-hokusei. Kore ne, hoku-hokusei ini ya. Jadi arahnya ada gitu ya. Hoku-hokusei te dochi. Doshitara. これは毎年変わるから。Setiap tahun berbeda. Jadi ke arah barat gitu ya. Tapi baratnya barat daya, barat laut gitulah ya, macem-macem. Dan setiap tahun berbeda. Dan tahun ini hoku-hokusei ya, ini ya. Oke. Hai. Oke. じゃあ、そしたら、これは何ですか？これは、鬼が、鬼退治鬼がやられてます。豆をまいて、鬼は外って感じですね。Iya,鬼は外やlempar kacang ya. で、はい。かわいい鬼だけど。かわいいね。これは？この下は？この下は松と梅で、なんでしょうね。なんか服って書いてるから、なんかイメージ、勝手につけられたのかな。面白い。面白いね。かわいいイラストです。オッケー。で、このまたこれはじゃーん、キティちゃんが大好きなので、キティちゃんも節分してます。祝ってますね。はい、キティちゃん。キティちゃんこれ鬼になったんですね。鬼になってます。gitu ya. Oke. かわいいね。これ。はい。で、このお正月とかはこう神社とか行ったりするんですよね。この節分の時はどうですか？節分の時はみんな厄除けまんじゅうっていうおまんじゅうがあって、それを食べます。すごく甘いおまんじゅうをみんな食べて、厄除けのために厄除けまんじゅうっていうおまんじゅうがすごく売れてます。Jadi ternyata tidak hanya makan ehomaki tapi omanju mo tabemasuね。で、あとお祈りとかはその神社でお祈りとか。神社で厄除けしてもらう。祈るんじゃなくて
お祓いお祓いしてもらうって感じですかね。Oke. Nah, jadi ada nggak sih kebiasaan orang Jepang gitu ya, selain tadi di rumah kan, kalau tadi kita lempar kacang gitu ya apa, untuk menghalau bala gitu ya, untuk menghalau setan gitu, keluarlah setan, masuklah kebahagiaan, kemakmuran gitu ya. Itu kan dilakukan di rumah gitu ya. Nah, tapi kemudian ternyata ada juga kebiasaan selain di rumah itu kita pergi ke jinja begitu ya. Jinja, Otera? Jinja ne. Untuk kemudian apa ya, kalau di dalam Islam mungkin kayak ada ustadz, terus di ini ya, dilakukan upacara begitu kan, supaya hal-hal negatif itu bisa keluar gitulah dari badan orang tersebut begitu ya. Yattemasu ka? やってます昔。でも昨日は、今年はね、やってない。やってない。一緒にいたから。ね、ちょっとね、用事があってねできなかったんですけどね。OK。で、この厄除けですけど、なんかよく厄年とかよくすごい知ってる、そういう言葉もなんか聞いたりするので、それもなんかだから日本人の生活の中でこの節分もあるし、その厄年とかもあるし、やっぱり厄をこう払うためには意識が高いかな思って。どう思いますか？そうですね。インドネシアにはないんですか、役。あります。そう。だからさっき私がインドネシア語で説明するときにも、menghalau bala という言葉もあるぐらいに、ぴったりする文化もあるというのがありますね。で、ただ厄年と言ったらないですね、そこまでは。なんか日本は厄年っていう年が決まってますけど、それはすごく病気になりやすい年齢らしいんですね。だからその厄年は気をつけましょうっていう、ことらしいです。結構病気になりやすい年齢らしいです。その年って何による年ですか？女性と男性の役は違う、厄年が違くて、女性は多分一番初めは19歳ぐらい若い、で次30歳ぐらいになって、その多分女性の場合は31、2ぐらいかな、なんかその時に結構なんか病気、女性特有の病気になりやすいみたいな感じで気をつけてねっていう意味で、なんか厄除け、厄年って言われてるみたいです。でもなんかみんな悪いことがあったら、今厄年やからで絶対こう後付けされるみたいな。そうか、なるほど。じゃあ今年厄年だからちょっと特別にお守りたくさん持っとことかいうのはありますか？ありますね、やっぱり。そうか。日本人はね、特にあると思います。すごいですね。で、この厄年って悪いイメージじゃないですか。いい年という言葉あるんですか？運がいいというか。そう言われたらそれがないですね。厄年ばっかりかもしれない。でもなんかそういう占い的なことでいい年はあるみたいなのはありますけどね。そうか、占い的ななるほど。はい。お正月の時にこう宝くじ取るとかいう時にもなんかこうおみくじで避けてくださいとか、これ来ますよとか、いいことが来ますよというのって書いてるんですかね？おみくじ？そうおみくじ忘れてたから1回しか取らなくて、おみくじは結構書いてます。いいこと、いろいろその金運とか、恋愛運とか、なんかいろんな全体的にいいことを書いてます。
そうかそうか。OK。だからまあ悪いことを避けられるようにというね、いろいろね、気をつけてみたいな。OK。はい。じゃあもう節分というのはもうこの厄除けという。厄除けっていうイメージです。思い出したんです。魚あれは見たことない。ね、そう。魚のね、頭刺すやつ。あれそうですよね。何やろう。なんかインターネットで見ました。あれはね、知らない。あれは知らないです。私ニュースというか、なんていうかな、素材というか、なんでイワシなんだろう。全然日本人だけど知らない。忘れた私も. So, jadi gini, pada saat Setsubung ya, hari Setsubung itu biasanya kita itu memajang gitu ya, memajang kepala ikan gitu ya. Iya, memajang kepala ikan di depan rumah gitu. Nah, kenapa harus kepala ikan? Entah mungkin karena bau anyir yang bisa menghalau setan untuk masuk. So kanangka ne. Kore. So. Ya, jadi ini nih ikannya ikan iwasi. Gitu. Jadi kepala ikan iwasi ditancapkan di depan rumah gitu. なんか、わかった。はい。鬼が近寄らないためにやるって書いてます。ですよね。Jadi supaya setan-setan yang ada di luar nggak masuk ke rumah gitu. Sudah nioi kusai karaってことですかね。Jadi kalau kepala ikan itu kan mungkin karena anyir. Nah, si setan-setan itu katanya nggak suka anyir gitu. Jadi ya biar dia nggak masuk ya. Menarik ya gitu ya. そう、なんか煙が大の苦手って書いてます。煙。匂いじゃなくて。Salah ternyata. Ini penjelasan saya. Jadi katanya bukan karena anyirnya, tapi karena ini ya asap ya. Ja, sok yaket焼く煙がって書いてましたよ. Jadi si ikan itu dibakar ya, terus kemudian kan asapnya ini ya tetap aja mungkin baunya ya. Bau dan asap mungkin ya yang bisa menghalau si setan untuk masuk gitu. 勉強になりました. よかったですね. Dia baru belajar. Ya, saya juga tahu kalau hal ini tuh nggak semua orang Jepang tahu. Karena waktu itu saya lihat di acara TV, また確かにテレビ番組にも、そういう日本人も知ってる人もいるし知らない人もいるから大丈夫. Pada Nihongjin. Masih orang Jepang ya. Jadi di situ dibuat kuis gitu ya. Kenapa coba harus ikan gitu yang dipajang pada saat Setsubung gitu. Jadi ternyata ya itu untuk menghalau setan untuk tidak masuk ke rumah kita gitu ya. OK、面白いですね。面白いです。はい。じゃあ、そしたら、また、今度は、関西弁について、ぜひ教えてください。で、節分は、他ないですね。追加情報は、イベントとかなんか。イベント、厄除けまんじゅうと、厄除けまんじゅうね。で、その恵方巻きと、いや、まんじゅうって何でしたっけ？おまんじゅう、あんこが入ってる。あんこが入ってる餅？まんじゅう、餅、まあ餅か。Mochi nih. Ya, jadi manju itu adalah mochi yang di dalamnya ada kacang merah gitu ya. Amai nih. Amai, sugoi gitu. Amai. Ya, jadi yakuyoke manju, ehomaki to mamemaki ってことね。豆巻き。本当に？巻く豆巻き。この幕は幕。とは違う。こっちが豆巻き、これは恵方巻き。Oke, なるほど。Oke, seperti itu ya. 教えていただいてありがとうございました。Makasih banyak ya, Yoshidaさん。また皆さんもわからないところがあったらコメント欄に書いてくださいね。じゃあ
kali ini kami cukupkan sekian ya untuk penjelasan tentang Setsubung. Ya, Setsubung yang dirayakan oleh orang Jepang setiap tanggal 3 Februari ya, setiap tahun. Oke. Indonesia go wakarimasu ne. Sugoi ne Yoshida-san. Oke, baik, demikian pembahasan kami dan kami akan berlanjut lagi dengan Kansai Bank ya, yang kalian pengen tahu pasti ya Kansai Bank seperti apa. Ditunggu di video berikutnya. Dewa minasan, arigatou gozaimashita. Sayonara. Bye bye. Yoshida-san, arigatou ne. Arigatou gozaimasu. Oke. Kawaii.